Sua Exelénsia Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, vise na'in-rua, primeiru i segundu, sekretária da meza, Señór Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Señora Ministra no komitiva tomak, kolegas deputadus i deputadas, ha'u-nia bondia ba ita-boot sira hotu, la haluha ba tékniku sira ne'ebé mai husi governu. Ha'u-nia bondia. Señora Prezidente, tinan ba tinan, ita sempre hala'o ida-ne'e. Governu hanoin di'ak ninia povu. Atu halo oinsá mak ita-nia povu ne'e bele moris di'ak. Agora daudaun, ita tuur ho sentimentus barbarak tama de'it funu Oriente. Mina folin sa'e. Entaun governu nia hanoin ba ninia povu. Entaun, ida-ne'e tenke mai urjente duni. Ne'ebé ita deputadu sira ne'e, ita devér morál atu nune'e bele vota urjente, para atu nune'e ita-nia ema sira ne'ebé povu ne'ebé susar daudaun, ita, inklui mós ita hotu, mina agora folin sa'e maka'as, 40 dólares hetan 24 litros, entaun ne'e ba ita, maibé koitadu ba sira ne'ebé osan la iha liu. Labele ha'u ko'alia, labele hoia-hoia, ne'e ka? Ha'u ko'alia buat ne'e pensamentu sai husi ha'u-nia ulun, ne'ebé mak ha'u haree ho matan, ha'u la hein ha'u-nia boot hakerek mai mak ha'u lee, ne'e ka? Saida mak ha'u-nia ulun ha'u hakarak ko'alia. Ne'ebé urjente, urjente duni atu nune'e governu ida-ne'e hanoin nia povu. Tanba ida-ne'e mak urjente. I ha'u fó parabéns ba Prezidente Komisaun C ne'ebé hala'o mós ho urjente. La kleur de'it tama mai iha Parlamentu hodi ita halo diskusaun. Di'ak tebetebes, 100%, ami na'in-lima ne'e 100% fó apoiu. Urjente duni. Ita tuur ne'e atu nesesidade povu ne'e ita tenke atende. Seidauk to'o ita governu ne'e bá hanoin uluk ona. Oinsá mak ninia povu ne'e bele moris. Governu tenke hanoin ne'e, labele, governu labele hanoin fali, buat sira fali bele urjente nian, ida-ne'e urjente duni. Funu, iha ema naran ne'ebá mós ita mós tama hotu. Hanoin ida-ne'e mak hato'o husu ba kolega sira. Buat ne'ebé urjente, urjente mós, devér ita-boot sira-nian, direitu, mas ba ami na'in-lima ne'e la iha ko'alia buat barak, ami na'in-lima sempre fó apoiu malu, i orsamentu ne'e tenke aprova ho urjente. Obrigadu.